microscopio es difícil poder verlos. Son tan chiquitos que creerás que reales no han de ser. Más de una vez un Fixie-Bell secreto debe ser. Más de una vez un Fixie-Bell secreto debe ser. Más de una vez un Fixie-Bell secreto debe ser. El refrigerador. Eso es todo. La tarea está hecha. ¡Te toqué! ¡Es tu turno! Ajá, te toqué. Es tu turno. ¡Simka, ayúdame! ¡Me atoré! No te muevas. Estás muy pegajoso. Simka, no me dejarás aquí, ¿verdad? No lo haré. Pero me temo, Nulik, que eso tomará su tiempo. ¡Tontomas! ¡Ayúdame! ¿Qué sucedió? Ese montículo blanco atrapó a Nulik y no lo deja ir. Oh, es goma de mascar. Es mi goma de mascar. Oh, muchas gracias, Tontomas. ¿Y ahora cómo piensan zafarme de esto? Ah, ya sé. Necesitamos congelarlo. Una vez me senté sobre goma de mascar y mi mamá metió mi pantalón en el congelador. La goma se congeló y salió enseguida. ¡No quiero entrar al congelador! Tranquilo, Nulik. Yo estaré contigo. Aguanta. No tardará mucho tiempo. ¿Qué me voy a aguantar? Es la goma la que me aguanta a mí. Simka, ¿por qué hace frío en el congelador si hace calor afuera? Ya te lo explico. El refrigerador tiene una bomba que impulsa un líquido especial a través de un tubo cerrado. Parte de ese tubo está dentro. En esa parte, el líquido se convierte en gas, absorbe el calor y se enfría. Pero la parte del tubo que está afuera hace lo opuesto. Después se calienta porque el gas de adentro se convierte de nuevo en líquido y lo distribuye por los tubos detrás del refrigerador y emite el calor que se ha absorbido desde el interior. Así de simple. Me gustaría estar donde hace calor. Eso es. Iré a traer ropa de abrigo. ¿Y qué hay de mí? ¡Quiero ir contigo! Espérame aquí. Yo aguanto. ¡Tontomas! ¡Abre la puerta! ¡Mamus! ¿Tenemos ropa de abrigo? ¿Para qué la necesitas? ¡Tan solo la necesito! Bien, primero dime qué sucedió. Bueno, ahora me congelaré aquí para siempre. La vida de los Fixies está llena de diferentes peligros. Dentro de un oscuro congelador, un Fixie puede perderse y morir congelado. Si no presta atención, puede ahogarse dentro de una lavadora o en un lavavajillas. Y un Fixie descuidado siempre corre el riesgo de una descarga eléctrica. ¿Y qué pasaría si se presenta un cortocircuito y hay un incendio? En esa situación deben huir si quieren sobrevivir. ¿Y las personas? Ellas ni saben que existen los Fixies. Cualquiera podría arrojarle algo encima a un Fixie, pisarlo o presionarlo contra una puerta. Si no se quitan del camino a tiempo, entonces... lo que digo, Fixies, es que presten atención y tengan cuidado. Manténganse a salvo, Fixies. Yo no lo entiendo. Él estaba aquí. Pobre Nulik. ¿Dónde lo encontraremos? Mamus, mira, sus huellas. Nulik, ¿estás vivo? Me diste un terrible susto. ¿Cómo llegaste hasta ahí? Bueno, me dijiste cómo funcionaba el refrigerador. Encontré el tubo frío
humo. Tenemos que enfriarte ahora mismo. ¿Qué? ¿Dónde? ¡No quiero volver al refrigerador! ¡Es una broma! Se puso muy dura con el congelador. Podrá romperme los dientes. ¿La vas a masticar de nuevo? Por supuesto que no. No lo senté en ella. Bueno, no debiste dejarla en ese sitio. Tómalo con calma. Lo echaré al bote de basura. No falles al lanzarla. Mensajes de texto. Oye, ya se fueron. ¡Mira eso! ¡Un celular! ¿Le habrán comprado otro a Tonto más? ¡Oh, wow! ¡Nulik, espera! ¡Genial! ¡Date la vuelta! ¡Tonto más! ¡Ayúdanos, por favor! ¡Tratamos de salvar tu celular! ¿No es mío? ¡Oh! ¡Se le olvidó a Katia! ¡Katia! ¡Katia! No me oyó. Ya se fue. Oh, llegó un mensaje de texto. No vas a leerlo, ¿verdad? Claro que no. Pero, ¿y si es algo importante? ¿Tonto más? No leas las cartas de otras personas. Ajá, muy interesante. ¡Miren! Tiene muchos mensajes. Bien, Nulik, haz algo para distraerlo. Ajá. Hocico, oye, soy yo, tu amigo Nolik. Hola, amigo. Ya basta, hocico. Ya basta, deja de ladrar. Sal de la habitación, ahora mismo. ¡Listo! ¡Ya está apagado! Ah, ¿qué pasó? Por alguna razón no funciona. ¡Ah! Parece que lo dañaste. ¿Yo? ¿Cuándo? Hace un momento. Y ahora, tonto más, vas a tener que devolver el teléfono así dañado. ¿Cómo es posible? Y todo fue por estar leyendo las cartas de los demás. Yo no leí ninguna carta. Un mensaje de texto es lo mismo que una carta, pero más corta. Los enviamos entre nosotros a través del celular. Revisar el celular de alguien y leer sus mensajes es tan malo como abrir el correo de otra persona. A propósito, los Fixies, cuando trabajan dentro de los teléfonos, siempre se colocan los audífonos para no escuchar las conversaciones de otros por accidente. Es una cuestión de educación. Les prometo que no volveré a leer los mensajes a nadie más. Pero con eso el celular no se va a reparar. Simka, ¿se lo decimos? Tranquilo, tonto más. Nosotros apagamos el teléfono. Ahora volveremos a encenderlo. Parece que el contacto nos funciona bien. Tendremos que escribirles una nota a los Fixies que viven en casa de Katia para que lo arreglen. Los Fixies viven en cada hogar y tienen mucho trabajo todo el tiempo. Cuando el televisor empieza a fallar, si luego se daña el timbre, si la lavadora deja de lavar, cuando el teléfono no se oye. Además, necesitan limpiar y lubricar por dentro los electrodomésticos, los juguetes y muchas otras cosas. Las casas modernas están literalmente repletas de todo tipo de aparatos. Por eso los Fixies se pasan todo el día trabajando y esforzándose. Se dejan llevar tanto por su trabajo que a veces se olvidan de los demás Fixies, sus amigos y familiares que viven en casas vecinas y apartamentos. Y eso no está bien. Así como los humanos, los Fixies necesitan visitarse entre ellos más a menudo, escribirse cartas o al menos enviar saludos. ¿Eso es todo? ¿Ya funciona otra vez? ¡No!
¡Gracias! Ahora llamaré a Katia y le diré que se le olvidó su celular aquí. Don Tomás, ¿eres tú quien llama? ¿Sí? ¿Y a quién? ¿A Katia? ¿Y dónde está tu celular? Don Tomás, bien hecho. Eres tan veloz como... ¿Como un Fixie? El globo. Un momento, vas a fallar. ¿Seguro? No lo creo. Cualquiera puede hacer eso. Pero trata primero de rebotar la pelota en el suelo. Solo mírame. ¡Ah! ¿Y ahora qué van a decir mis padres? Será mejor llamar a Simka. ¡Simka! El problema es lo que dirá Simka de esto. Así que, ¿se metieron en problemas, ¿ah? Las pelotas son para jugar afuera. Habrá que reparar la lámpara. ¿Pero cómo? Solo mi papá puede llegar hasta ahí. ¿Por qué solo tu papá? Allá arriba tienes un globo de aire caliente. Pero no vuela. Solo es un juguete, ¿entiendes? Para ti es un juguete, pero para nosotros, los Fixies, es un globo de verdad. Si un objeto es más liviano que el agua, flota hasta la superficie. Y de igual forma, cualquier objeto vuela si es más liviano que el aire. ¿Sabías que el aire caliente es más liviano que el aire frío? Por eso, para lograr que un globo vuele, hay que calentar el aire que tiene dentro. En la era moderna, el aire en los globos se calienta con ayuda de quemadores de gas. Eso los hace más livianos. Y cuanto más grande sea el globo, más gente podrá llevar a las alturas. Lo entendí todo, pero no tenemos un quemador de gas. ¿Se te olvida que los Fixies tenemos de todo? Eso es cierto. Bajo el globo, mientras hablo con mis papás. No, no y no. El niño humano no debe vernos. Tú sabes, Simka, que tampoco nos gusta que él los vea a Nulik y a ti. Él no los verá. Papus, por favor. Tú nos dijiste que soñabas con volar desde que te preparaste para ir al espacio. Sí, durante 2 años estuve como sustituto, pero nunca he llegado a volar. Y tampoco has volado en un globo de aire, cariño. Entonces tenemos un trato. Logré convencerlos, pero hay una condición. No puedes mirar. Está bien. ¡Ya pueden entrar! ¡Prepara el quemador! ¡Quemador, listo! ¿Permiso para despegar? Permiso concedido. ¡Y allá vamos! ¡Hurra! ¡Está volando! ¡No mires! ¡Lo prometiste! Oh, fue sin querer. Primero evaluaré los daños. Controlaré nuestra altitud. ¡Por fin llegaron! El globo de aire es increíble. Me pregunto, ¿quién lo habrá inventado? Los hermanos Montgolfier. El globo de aire caliente fue creado en el siglo XVIII por los hermanos Montgolfier, en Francia. En ese entonces no había quemadores de gas para calentar el aire dentro del globo, así que quemaban paja. Al principio, en los globos no había pasajeros. Eso sin contar a los Fixies, claro, ya que ningún globo puede levantarse en el aire sin ellos. Lamentablemente, el nombre del primer Fixie que levantó vuelo no ha sobrevivido en los anales de la historia. Después de los Fixies, los primeros aeronautas fueron animales. Un carnero, un gallo y un pato. Y después de que los 3 aterrizaron a salvo tras volar 4 kilómetros, las personas se atrevieron a volar en globos de aire caliente. Desde entonces, esos globos también llevan otro nombre. Montgolfier. ¡Didish! Menos mal.
Simka, por favor dile a tus papás que se los agradezco mucho. Ok, por cierto, ya puedes mirar. ¿Sabes, Simka? Yo también quisiera volar en globo. Lo siento, Nulik. Se necesita un quemador. Los niños no deben jugar con fuego. Se me ocurre una idea. Tengo que colocar el globo en su lugar. Así que les daré un paseo.